musa ngei lo ding hi a cih pen aman tua pen in ah a lungnuamsak in ah aman zong tua ding pai vet lo tua teng ah biakinn sung mah sung tua om tak tua nitak lam ciang a phone kan king hi, ken a min mangngilh, kong gen mangngilh, tua i Mongolia tua hi, kong gen gen, sanggam nu i a min pen Puru kici. Nang pen hong pai in la mate, lai hong pia in hong ci, a siaten sa mai ve. A sap ciang a aman bang lamdang suah sa na a, a khut bang van lam ngate na, aw, Pasian lungdam lua hi ci. Ei hang amah pen pai tuan lo na ni lut ciang a mate a lai phi na a sang a pai pan hi ci. Aman zong aw lawmte bel phi khin ding kei bek hi inteh ci na a pai ciang a pen hi lo hi ci, a lawmte zong amah pen a phi ding pen a ngak ai ciang amah zong lamdang sa mahmah hi ci, aw a lawmte zong amah ngak a pai ciang a aman zong a lai phi ding a sign thu, sign thu khit ciangin a lai phi ta, lai phi ciangin zong a lai pen zan a a phi suak in a amah pen presentation maw, amau i final ai ciang a buai lak ai ciang amau pen presentation dan in a, a siaten zong a lawmte na bang hang nam ciah cia dong in a ken kikhawm ing ci. Tua ciang a a presentation a a tutor ten a a siaten lai dot ciangin zong bang dong hiam ci leh amah i a subject sang a nang bang hang a mate, amah Pasian tungah amah i upna pen mate a siaten dong lo hi ci, amah zong a sia zong gim, amah zong gim, amah tua pen mate, Pasian a mate Pasian thu pen aman gen zaw hi ci. Pasian a ken Pasian muang hi maw. Tua ciangin a Pasian zong hong kem ding hi mate, hih laihuanna tungtawn Pasian hong kem ding ci ken lungmuang hi ci, aman zong gen kik hi. Tua ciang aman Pasian thu pen maw, a siate kiang khawng ah mate, share kik hi ci aman hi Puru na. Tua ciang a, a laihuan aman ciang a pen amau laihuan ci, a hong sian thot ciang a pen amah zong lai om hi ci. Tua ciangin amah zong lamdang sa mahmah, a lawmte zong e mate amah i upna pen lamdang sa i ciangin a, biakinn ah mate, no i biakinn ah hong kah nuam ing, ko zong mate nang i Pasian thu pen thei nuam ing ci a, amah kiangah gen in a amau zong mate hua, biakinn ah kikhawm hi ci. Tua ciangin a hih Puru na amah pen, amah kiangah pen story khat ngah mate, pongtin khat ngah bang hang hiam ci leh amah i upna hang a mate aman Pasian hehpihna maw khat ngah i ciangin a amah zong lungdam mahmah hi ci Pasian tungah. Tua ciang zong a lawmte kiang khawng ah amah i Pasian thu upna pen aman gen kik, tua ciangin a, amah i Pasian thu upna teng gen kik, tua ciang a lawmte zong mate, kikhop ding a zong aman paipih hi ci. Tua ciang hih Mongolia pen a lamdang mahmah pen Pasian thu upte pen khangno vive hi ci. Mate, Seventh Day te pen khangno vive hi ci, tua tawh mate Pasian lamah ei lungdam ding maw. Tua ciang a hih ei sehsuahte pen hih Puru zong ni khat ni ciangin a mate, ei pawlpi ah leader khat a suak in aman zong lam en hi. Tua ciang hih leader a suak dingin pen aman a kisap hi mate training mate leader တစ်ယောက်ဖြစ်ဖို့အတွက် လိုအပ်တဲ့ training te pen zong aman theih kul hi mate, kah kul ding hi ci. Tua hi manin a ei mate tua, tu quarter mate i sum mite pen Mongolia om biakinnte i lei nading, tua khit ciang a khangnote a ding leader mate a sep uh ciang a, a kisamte a lei theih, a kisamte khawng a lei theih nading a i sumpite pen tua Mongolia om i sanggamte kiangah pai ding hi na, ei mimal khat ciang zong i sumpite i khiat ciangin a mate i sit loh tak a i khiat nading a hih Mission Youth ei teng pen hong taih dong hi. Tua tuni a i zak ding Mission Youth pen sa hi. Missionary thu na sa ding a pa khai hi.